100 constitution bai khlai khopjak chini, sorry, Khamting VC o. Chwng tini o jaga door to door awareness program khlaijakha. Chwng tabuk chini bwskango chongmari agugwi tongkha, belai no ganajak, aboni bagwi no chini belai no nangkukmani tak program obo je door to door awareness program. Aboni bagwi no chini joto Tiprasa rokno koinai phaidi, obono chini last paithakni chobao chwng ekbar chwng belai no kha bai khe uansugwi nai chini bwskangni chongmari o bubagrano logi ma rwlainai. Obono chini paithakni choba hwnwi nai chwng uansugwi nai, logi riwi nai, kwplai ma khlainai. Chwng belai no nangkugo o chongmari o kwplai wngna bagwi nai. Chini bubagra chwngno belai no lama kaham phunukjak. Chini thinangni bagwi chini bubagra simi se. Chwng kebono tei poito khlaijaknai kwrwi kha. Chwng dal bidal podri pod chini bwskango chini CPM, BJP bebakno sorkar change khlai thangkha. Aboni pore bo chini Tiprasa rok bukung bara rok tabuk bo develop wngya. Belai no kwlwkjak. Nukkhwna bobo hai khe Tiprasa rok biriman kwlai tong, aboni yakni katina bagwi nai hinkhe chwng jotono thansa khlaiwi nai, ek logi tongwi nai, chwng obono last paithakni choba hwnwi uansugwi nai bubagrano logi ma rwnai. Haini bagwi bwrwi chwrai, okra chakra jotono no koinai, phaidi chwng chini bubagrano logi riwi nai, chwng kwplai wngwi nai, chini samung rokno, chini manthai rokno, chwng chini demand rokno success khlainani wngthung. Je tini door to door khai thwio, lukurokni bobo hai tamo rok be wngkha mankha response kho? Tini chwng je door to door awareness program khlaima jagao to chini chwng kwbangma nok brum brum nok thaio no hapkha, kwrwngthai kwrwngthai nogo no. Borokni khuktwi chwng kaham no mankha, borok bo jotono bubagrano kha bai no hamjago, bubagrano no logi rinai hinwi borok bo kwrak khe thon thon khe thonjago. 25-30 bosor chamano philnani bagwi ang BJP khlaikha. Hwnkhe ang khai sob somoi no ang chini Tiprasani bagwi no ang tongo.